Amasa in tuni Impact TV Kuki Channel avel a kihoulim thei dinga i um jeh un, phat pha eipeh u a Pa Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Chujongle tuni ngailutna jal a Impact TV Kuki Channel ana ve jouse nabon un kajanau, kangailutnau kahin phong e. Chule kipah um tah in, hintui, tunaicha kona hung kisemdoh. Hiche hin, Impact TV Kuki Channel episode jouse a hi, tui supply hin bolpeh jing diu ahi jeh in hintui ho chunga jong kipa thu isei uvin. Adehset in Pu Seimilin Nehshil ama lamkaina a, ama proprietor hina a kona hung kiboldoh ahi jeh in mipite ho jousen jong ana tosot cheh ute ti chu temna kahin nei masat pen ahin. Chule tunia i kihoulimpi diu hi Pu Jamkhohao Touthang ahin, ama hi gold medalist, 19th Hill District Badminton Championship 2021 ahin, amasapen in, lemna thu kahin seina Pu, kahin sei bangin gold medalist championship jong nana hin, chujongle nangma chanchin thu mipi hon jong ihung kihou ding ahi jeh in tampi het nom ding um intin, hijeh chun amasapen in nangma chanchin thu chomcha hin sei le chun kipah um inte. Kakipah e. Tuni hitabang nikho pha eipeh uva, amasapen tah in ken jong Pathen thangvahna sangpen kahin pe in. Anina in Impact TV channel, Kuki channel le laiya atong ho nabonchau chunga kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pa Pathen kathangvah e. Kipa um lheh jeng in hitabang in, Impact TV Kuki channel a ipi ham ilou tah hijongleng, thupi lou tah hijongleng, hoilai ham chakhat na, kihoulimpi dinga neihin minphah ho hi kachan ding gol jong kagel pon. Langkhat a kagel le kakiphalam in, iteng hol kagel kit le pa ong kakipah in ajeh chu nam sunga dinga ikum tam nung hijongle kichep gol seh a, Pathen jal a lolhinna neocha cha kinei ho, mipi ho masanga tahlang thei dinga opportunity hitabang phat ho neihin peh ho hi kipa um lheh jeng in avel in nachunga kipa thu kahin sei in. Abana kei hi kahile, kamin hi Jamkhohao ahin, compere pan ahin sei tan, kaloi ten ngaitah in Haopu tin eiheuvin, alhangpin min Haopu a eihet u ahin, kei hi kachenna kho hi ahile Denglen, Saikul gamkai a Denglen kho a cheng kahin, tutu hin eiho phai sunga Porompat na Doordarshan Kendra Imphal a khun ka family u toh hilai a khun ka um un. Tuni chan geiya hi Pathen in eimapuina noiya, hinkho mang kahin, chule Pathen malsomna, Pathen gou kachin dinga eipeh chate hi nga kanei jin, numei li toh pasal khat kanei jin. Pasal pa hi aneo pen ahin, amaho toh hin family ahin nomtah in hinkho kamang khom un. Hitia chu, mihing hina a tahsa lam jong lhagao lam jong hitia hi che khop ma hinkho hin mangtou kahi ti hi thumakai tabanga kipa thuseina kahin sei hinte, kakipah e. Kipa um in na Pu. Chule, badminton lama hi gold medalist khat jong nahi in na. Chujongle chiseh chu hilou a, award tampi jong nahin san ding katahsan in na. Hiche jouse hi badminton lampanga na career hi, nahung che dan pa hi neocha khat nahin hilchen thei ding ham? Kipa um e, hiche jong chu. Masa kahin sei ma bangin, ingaito ahile. Khutia national level jong, international jong kihilou, hoilai ham chakhat Manipur a, gamkai neo khat, Hill District Badminton Championship mai mai a hitia talk show a ihung kikou a kihoulim ingaito le, loi khat gel ding chun ima kham jong hilou japi um tah chu kihi mai thei hi. Ahivangin langkhat a Pathen in phatthei eiboh jal a, kum tam nunga jong mi tamtah lah hitia pachanna hung kinei ho kangaito ahile, inam mi ho leng kisei jongle ipi sei ding ham tia kei jong thanom tah a, Impact TV in eihin bana kei jong thanom tah a hung kigong a hung kahi in, ka badminton career hi ahi ahile, amasapen in, thudang ipat masang un, ka ngong a, chu thetho ka no ho hi. Adang dang chu umna in thum hi aum in, 2019 a Tamenglong a, championship ana um a chun, single jong, double jong, gold kahin la in, chiva ni hi, chiva gold teni chu ahi in, latest 2021 kum a November 22 to 27 sunga, 19 vei channa Hill District Badminton Championship ma 55 category a single ka champion na a khat hi ahi in. Ti ho jouse hi, kithangatna le alol kibol thei sahna ahipoi. Hijongle ipi ipi achieve na hin mu am ti ihin doh uva ahile ga so thei ding. Adang dang trophy jong chu eipeuvin, certificate eipeuvin, adang dang chu eipe nauve. Tam hijongle cash reward jong chu eipeuvin. Mipi lah a ga tahlang thei pen ding chu chu ho. Hitia ngong o hi, ahi jeh chun chu hi kan tahlang maimai hin. Ajo khat le, itiham khat akibol thei sah den nei gel leu chun na gel khel diu ahi jeh chun. Nei hetthem diu amasapen tah in kahin ti masa in. Chule, badminton hi iti teng ahile, sei ding, isei nom a, detail tah in kilut le asao asao ding ahin. Ahivang achomlam thei tah in sei ing kating. Kei hi badminton keu hi lung kichepna dang dang jong ana thanom kahi in, sepai pensioner khat jong kana hi in, 2002 a chu kahung pension ahin. Kahung pension vang a chu insunga toh thei thei hung kitong tho, society a, ahilou le houbung sunga hung kham kham a, hitia toh thei thei hung kitong ahin abana. Kei hi ka professional line mong mong a kei hi sepai sunga chu PT master khat kahi in, martial arts diploma holder khat jong kahi in, hitia hinkho mang kahi jeh chun exercise kiti ho tabang, game kichep hi tanglou a ka pension jou a jong bol jing mi kahi in, ikum ahung tam tah nung a hin football kiti ho dang dang ho chu thalutna ho kichem tapon. Ahan ho jong nop tah a kichepna theina ding. Ahilou le, ulsa hoitah lonsahna ding chu iti ahile badminton hi ahung hi ji tan. Chuban badminton 2002 kahung pension jou a kipat chu kahung kichem in. Ahile 2015 kum chun, All Manipur Hill District Badminton Championship kiti jong hi aum e ti kahin hedoh in. Hichea chun practice jong kana neisa hi jeh chun, ga kive lha hen. Hiche competition hon ga kijao le pha ding ham katin, ka ga jao in ahile. Hiti chun Pathen jal in pachatna hiti chun kahin nei to, kahin nei touvin. 2015 a kipat 2021 chan gei hi Hill District anga vei channa gei hi ka kichem in silver ni gold li. Hi tuni chan gei a pachatna kahin nei e ti hi agom lam tah a dan khat a ding kahin sei hinte, ka kipah e. Kipapi nom lheh jeng in na. Nangin nasei le neocha, achievement neocha nasei in hinla khangthah tampin jong kijou lou hin na. Tuni chan a pan nahin la a, nangma tahsa jong nakikhohsahna jal a na. Pan nahin la a, nam sunga dinga jong seithei khat nahi hi, nam min in jong kipa thu kahin sei na. Nasei bang chun physical instructor khat jong nana hin, hiche nasei toh lhon chun, physical fitness hi ichan a mi khat dinga hichan a thupi ham, ahilou jongle chin tahsa damtheina kisintupna dinga itobang a thupi ham, mihem khat hinkho a dinga hi apanna ahilou le aphatchomna itobang ham ti hi, chomcha hin sei le chun kipa um in. Kipa um lheh jeng hiche hi kei line mong mong chule ka ngolpi khat question ahin tua chu. Henge kichepna chu ka thanom ahin. Hiche a chu ihung kikou ahin, thupi lou tah hijongle. Ka thanopna mong mong le mi atam thei pen in. Jo chan a pan ilah na diuva ka dei pen vang chu ahile hiche physical fitness hi ahin. Pathen lungset in kei jong sepai ka pan sung chun PT course ka bol in, martial arts course ka bol in, gymnast khat jong kahi in. Achuti ahile, PT lam toh kisai ti Pathen in eipeh talent khat ahin, ka hetna line ahi jeh chun akham kham in. Mipi ho hin atam thei pen in, he hen lang. Chule practical jong kibol hen lang. Athao thei thei in exercise bol a kon in mi hung gong jep hen lang. Chule exercise bol a kon a mi hi hung kifel jep, hung kifel jep ji ahin. Hitabang mi atam thei pen in phatchompi le ti hi ka dei ahin abana. Tuni chan gei hin koima nganse louvin. Kon hichea chun hiche chung sin jong eiti hih jongle. Even adang dang kichenna hihen lang ipi hijongle youth day dung ho banga min houlimna eipeh teng jongle chule sei ding san ka gel in. Mi tamtah in vang agel khel dem vang ka hepon. Akham kham a ka kikhopna church ho banga hung chu houlam kai jong neo neo in ka pang in. Thupi ka chan ni jongle pulpit na hung khu physical fitness apoimo dan le. Mi jouse hin tapkong panga ga toh ulsa lon khu hilouva kiham bol a ulsa ga lonsah ding ti hi. Alen apat aneo gei hin. Thanopna in kini hen lang le mi hi damthei jep inte. Henge Pathen jal a damtheina um ahin, lou le ai jeh a chu damtheina um nan. Ahivangin kiham bol a ulsa lonsah kiti damtheina um ahi. I tahsa hung hat ahi ti hi kei hi example kahi jeng in. Hiche in houin a Pathen thu kasei teng jongle minute 5 tabang hi. Hiche thu khu kasei jeng ahi. Kala hiche pa tah hung Pathen thu ja kinganse a. Hiche ho po kha se tia chu um dingin ka gingmot ahivangin ahethem ho dingin. Mi 11 le ni in jong aphatchompi a le pha ding ham tin. Hitin ka ngolpi khat ahin physical line hi. Physical line hi iti bol ding ham itia lampi, lam chom chom aum in. Mi tamtah khangthah ho hihen lang, upa nao lhang hihen lang, nungah ho hi tahtah, nupi titil ho hi tahtah, kichepna opportunity nei ho ding chun apha thouvin, hiche ho jong chu nei jou lou ding chun abai pen tah vang chu le jingkah nilhah ma tho jep ma, adeh deh a town dung tabang, khosung hi jong le natong beh thala um ol jep ho, adeh deh a um ho ding khun, jingkah nilhah a morning walk up ga che a, ga kisuh hel a, ulsa ga lonsah a, hinkho man vang hi thilpha hi damtheina ahi ti hi kei a kona experience tamtah kanei ahi jeh chun, atam thei pen in mipi ho hin jui le hon pha ding ham ti hi ka ngaidan chomlam tah themkhat kahin sei ahin. Chuteng le, goju henlang daikai jong le exercise tanglou a bol nom ho dinga ka ga sei nom pen kit khat chu, skipping rope kiti khat umin, khaojang a ga kichop kiti khat umin. Hiche jong khu akichom thei, akichom thei lou umin, ikichop thei lou jong le expert ho kihilsah u hitin. Goju jong le daikai jong le insunga ikichop ma le ulsa akisil banga, ulsa long jeng jonga exercise cheseh seh khun eipeh jou thei ahi ti jong hi ka ga sei nom e, ka kipah e. Kipapi nom lheh jengin, na hin sei bangin, na tahsa jong adam thei sel in, na mel jong hoi sel nalai in, kahin kipapi na. Ahile nangin jong nahin sei tan, chu jouse kibol hin, tahsa dinga jong pha ahi tin na. Ahile nang jong, tuni chan a hi, chi kum iti kum a pat a nahin bol pan ham physical fitness hi, nangman iti kum a pat a realize nahin bol a, iti kum a pat a nahin chepi ham? Chi nahin chepi a pat a chu nangma tahsa a nopchom dan, kikhel dan, gu le chang natna nanei am, ipi ho tabang um am? Na, chu a jong phachom ahi tina pa chu chomcha khat ga sei o. Hiti ho jouse kahin sei masang chun tuni Kuki Impact TV a talk show hi nahin kou uve ti hi kahe ahin. Hijongle ka ngailut dan chu tuin ka nilhah lang le kiche man khat pon tin katin ka loi ho ka kitem khom un. Jingkah pung 8 a pat pung 9, pung 9 makhai chan jong chu ulsa long le va kahung kiche ma kahung nalai na tunia jong. Achuti ahile physical fitness iti ahile. Kei hin chi kahin patna hi 1982 a chu sepai kana lutna ahin. Hiche masanga chu thinglhang mi akihi chun thinglhang a kikal a kikum a exercise atum a PT kiti ho chu ipi ham ti ho ana kihelou ahin. Jingkah nilhah phat nile football kichep, volleyball kichep le chu ho chu kinganse ahin. Sepai kahung pan 1984 a PT course ka gache. Eiho India sunga dinga jong PT school a dinga alen loi tah min ahet Army School of Physical Training akiti aumin, ASPT. Pune mun khun aumin. 1984 kum chun CRP sunga keiho CRP a kana pan ahi jeh chun lha 5 lha 6 tabang training kana len. Hilai chun selection hin bol un, Pune a chun eisol kit un, 1985 June July ti vel chun Pune a chun Assistant Instructor Basic Course kiti khat, PT to kisai. Chu diploma chu ka gala in. Hiche kan lah chai chai a vang chu physical fitness apoimo dan le physical hi iti kibol ham ti chu a chu hoitah a kan hetna hite. Pathen lungset in kahung kile uvin grading jong chu hoitah in kan polut in. Lekha thepna vang chu kanei lou ahin, kei kham kham a sepai panna kham ding bep chu kanei a, adang adang chu lekha chu them lou kahin, ahivangin Pathen in physical lang hi damtheina eipeh jeh chun PT course kan chai chai chun unit a kahung kile in chomkhat battalion a chun ka um in, gana gangin keiho CRP training center a PT master a ding in kou pai jeng un ahile. 1987 March lha kipat chun kum 8 tabang CRP training center mun khat na training instructor in ka um in, exercise ni jingkah nilhah ta chu kibol jing, itahsa chu kham kham a chu fit tah hin kho kimang. Hitabang a chu hung seilen kahi jeh chun physical fitness kei a dinga phatchomna teng le kei a seh seh a phatchom lou ding, tu kahung pension ahi tah vang ahi. Ken jong hitabang aga chu kaneh ahin, alhum dan, atui dan kahet ahin, enjoy kabol ahi jeh chun kei seh seh a kiman ding chu pamai kasah in. Hitia hi kangolpi jeng a ei society lah dia inam sunga dinga hi atam thei pen in hiche exercise bol hen lang hi ha vang ha jep thouvin, kiham bol jeh mai chun damtheina um in, chule itahsa healthy a kihi in, bu neh jong anom in, dammona neo neo, tinat chet chut ahilou le hoilai ham khat jeh a kichat thei lou ti ho tabang. Even kasei khel lou ahile, dammona tamtah jong aven doh dingin kagingcha in. Tulai dinga, gasei dinga, diabetes iti ho tabang. Um ol jeh le neh kiven jou lou jeh a hitabang natna hi um ahi ti jong hi doctor hon asei jing ahin, amimol pen in jong kihe in, hiche kivenna jong chu ahin, ahilou le thil dang dang blood pressure hita ta, blood circulation hita ta, chule fat, ati dia chu thao, mi ahung thao di hong chu atin jou ahi ti jong hi gasei doh nom in. Example adang dang kisei hih jongle, hiche exercise continue kabol jing jeh hin kei kakum jong 59 running kahi tai tua hi. Ka physical fitness hi kaloi hon eidai jiuvin. Pa Haopu hi 40 plus ho fitness ahi nalai ti eidai jiuvin. Kei jong kagel a, hi jong hi thim ding ham kati e, Pathen jal a. Kakipah e. Okay, ken jong kahin kipapi na pa. Ahile, khat physical fitness thu isei hi jeh in tulai hi eiho, adehset a eiho thinglhang mite lah hin, masang banga thinglhang natoh iha bol talou jeh un na. Mihem ho hi kum 40, kum 50, 40 a pat a hi gu le chang nat kisei pan, kong nat kisei pan hin na. Masanga chu min kong nat chu tehse ho dinga bou sei hin, tulang hin kum 20, 30 chapang in jong kong nat kisei hin na, gu le chang nat kisei hin. Hiche tabang hi tampi tah um in na. Amaho hi itobang thu naseipeh nom am? Ipi hile, a generation a, ating a kong na hung pen lhah kipat, natna neisa hung pi hong chu um tho nante. Ahivangin 90% tabang hi in kikilam thu natna hin chu ahi na. Um ol jeh le accident jeh ham, ahilou le vangset jeh ham jong hi nante. Lou le a jong chu ahi tho na in kei gel dan in vang apha pen tah vang chu. Thinglhang mi hita ta, phaicham mi um ol hita ta. Game kichep le exercise, tulai asei jiuvin. Baba Ramdev atiuvin na, yoga kiti um ahi. I chenkhompi ho lai Meitei hon jong yoga hi hoitah in ajui jun, chule ei thinglhang min alhangpin yoga hi igel thupi pouvin na. Ahivangin yoga hung hi thil phatah ahin. A position kha jat jat mi chu jeh a hung khu thagui kilhapna, igu ichang, ana chet chu jong bei thei ti jong umin. Hichong chu thil chom hita le. Tulai gym kiti jong umin na. Phaigam nai jep ho, khangtou jep ho ti tau ti thinglhang ho vang chu min ahet phah lou ahin. Gym a che jiuvin, exercise alauvin, ajat jat sum lut lut in chu abol thouvin. Eiho neilou tia dinga vang chu tua isei ho, exercise ho. Akham kham a, nasatah in leltah in kibol hih jongle. Jingkah le phat ni nei tei teng, nei thei teng ngai le. Gava lip le ji a, i hung sat doh teng ngai le, ga lup mun a, ga kitho ji ding, keng cycling ga bol ding, i shoulder ho bang, ahilou le, i tahsa ti ho, jo kham kham a. Ahilou va hile, expert khat jong ga doh a, iti kibol le kati hi nom ding ham. Ti ga doh ong le iseipeh thei diu hi ti jong hi ga seidoh nom un. Ipi le um ol kiti vang hi. Um ol seh hilou va, tulai hi Pathen in eimalsom nau, tilai khang toh bang tapon. Tilai khang a chu neh kihol a, puh kisui a hinkho kimang hin. Tu khang a vang hin, aneilou pen in jong mi in khat a gache a, jingkah hon ding kanei poi ti a, anchang ga kithum khang jong ahi tapon tulai kham kham in, khantouna in ipha tauvin. Achuti ahile. Um ol le, bu atui tui neh ding, um ol nalai ding kiti vang chu nat tampi kikou ding ahi. Ti vang chu hetsa ahi. Toh kilhon in, i umnau itobang mun cheh hijongle. Adeh deh in a um ol ho dingin. Exercise vang hi neglect bol pou hitin. Jo kham kham in ulsa vang lonsah jing u hite. Niseh hi jo hapta khat in ni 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 thum beh. Jingkah ham nilhah ham khat beh. I tahsau jong lungset u hitin, i tahsau dingin pon pan u hite ti jong kaga seidoh nom e. Kipa um lheh jingin na, aphachom ding tampi nahin seipeh uvin. Nasei bang chun, tahsa damtheina hin, natna jat chom chom ho jong aven thei ding chu katahsan in na. Chule, badminton jong, kichep golset lam ahi jeh in, tun eiho society kah a hin, kichep golset langa i khantou dan u hi, i khantou kiti le, i khantou ham, i khantou lou ham ti pa hopkhop ma kasei hin na. I khantou dan u hi, nangin itobanga namu am, khangtou nasa am, ahilouleh itobanga i khantou be thei u ham, i lhahsam nau ipi um am, games and sports lama hi? Kipa me, chong chu, alou theilou khat le important tah khat ahi kit in. Tutu dinmun a, ei Manipur context a dia eiho nam sunga ding ati tau te na. I chenkhompi ho, Meitei ho vang chu ahile, khangtou mama tauvin na, ipi game hitale, football hitale, ISL player hihen lang, I-League hijongle, akichep louna um tapon amaho hi. Game dang dang hitin khangtou vin, adeh deh ei society, ei nam lah hin khantouna hi aumpoi vang kiti ponte um thou ve na. Vetsah dingin ISL player jong ijat ham khat inei tauve, amin cheh kipha tahih jongle. Athah tahtah jong I-League player jong ijat ham khat hung kisem in na. Indian club dunga, aneo a pat a hung um jong um in, Pathen phasah le phat khat le football jong hi ichan gam khat ihung khantou diu, ikhantou panpan u ahitan, kinep jong um nalai in. Chule badminton toh kisai thu kidoh ahijeh chun badminton thu themkhat kaga seidoh nom in. Tutu a dingin, ei Manipur a dingin, Meitei ho vang chu ipha jep pouvin, Hill District iti ahile, state champion bantah a, thengsem kisei le state champion sang nom jo ahi. Oh, Hill District hi. Anom kiti le, Meitei ho vang chu atam jo jao lou, kah lah a khat khat ni ni chu hung jao tho nauvin. Thinglhang mi akichem jouse kikimna ahitai. Badminton player athem jouse kiti le kisei val lou ding ahi na. Athem tahtah um tho ahitan thinglhang mi jong. Adeh ni bete ho jong athem thei un. Eimi context a gasei dingin einam sunga tutu a dinga hi badminton a dinga, akei chu le kahile, let nunga mo a damthei nei dinga hung kichep chep ahile. Ikichep ngal ahile competition a kakijao tahtah o kiti ahile. Pathen lungsetna jal a chu physical fitness ikoi jing jeh a chu goal ahung kijou kha ji ahi na. Eisanga them tahtah chu umda hilou ahi. Stamina jeh a gakijou thu bou ahi na. Tutu a dinga, einam sunga dinga ikineppi diu chu, ahung kisep thah thah chu umna min jouse vang kipha jou lou ding ahi. Tutu hi Andrew Lotjem kiti khat, gollhang chapang khat amin, Kangchup Makhom ho khat. Ama hi tukum a pat a senior a lut ding ahi. Badminton a. Badminton a. National chan gei a, ichan gei hung hi ding ham, Pathen in eipui dan a hung hin tin. Ama kichep khu vet nom tah khat ahi. Aban kit na Khongsai veng a Pa Janglim le Nu Hoichang chanu kiti khat amin Kimkim. Kum 8 kum 9 bep ahin. Ama chunga vang hi kinep um mong mong ahi, ama hi Pathen damna hin pen tin. Chapang cha hi vang Hill District dunga asanga kum tamtah tah upa hoi a kicheppi ahile nom tah tah hin jou hin ama hin. Tua hi kum 8 kum 9 ham bep ahin. Anu le pan jong MBA, Manipur Badminton Association, DM College sunga khun aumin, coach jong aumin, coaching class ho um jing ahin. Lai coaching class ho che jing ahin. Ama hin phat khat le hung dam in tin, Manipur seh seh hilouvin, India sunga jong hung lut in tin, international player khat hung hi jou ding ham ti hi ginmona nasatah kanei hi ama khu Pathen damna hin pen tin. Hiti khat chu tutua dinga khangthah dinga pasal langa Andrew Lotjem ahin, numei langa dinga chanu Kimkim, amani Pathen phatthei in boh in tin, amani tilou jong ahung kisep thei dong hi ijat ham khat hung um dingin katahsan in. Chuti lou chun, atamjo hi ahan lang ho hi, hiche tournament hin kaga che jiu khu. National ga kichem in tin ti jong chu igel na hung pang lou. Damtheina ding ahin abana, ga kichem u hite golnop jong ahin, ikichep ma hile damthei um tah ba ahin na. Kei jeng jong nei ve le chun, khut kithao be lou gong kagon lou hel ahin kei hi. Kichem hile, ka oi hung poh mai thei na. Kichep jong thep jong hi mai thei ding ahin. Hitabanga lunggel nei a, damna ding ngaicha a, athanopna jeh jong chu hithouvin tin. Upa tamtah, nupi tamtah, gollhang tamtah hitia ka kichep khom jiu ahi, Hill District dunga mi 40 50 cheng. Kangpokpi District min a jong ka kichem jiu, anom a nom ji ahi. Badminton hi ka kichep seh u jong hilouvin, eiho Hill District, ichen khompi u phaigam mi tilou, thinglhang mi seh seh, badminton ka kichem e tiu seh ka kisukhom ji ahin. Kingailutna jong aumin. Hiche hin inam sung uva, nam le nam kikah jong kingailutna, khaogui hoilai ham chakhat na tan louva, an jopna ding jong ahi dem ti hi kinepna sangtah kanei, ti jong kaga seidoh ahi. Kipa min ahin sei bangin, tuchan ahin, eiho nam sunga hin, bolpe ahilouleh, team sports person tampi chu nei tau na. Ahinla individual lama hi ga vet teng le individual games and sports ho ahin koima behseh aum naipoi ti thei ahin na. Aum dan chu thalpi kap aumin, lhaitetna jao aumin, kungchopna jao aumin. Eiho hi, hiche langa hin ibol behseh nailou ta kilouvin, ahin min pha teni, nao teni jal chun, amani chunga jong chun um hun hi jongle kipa thu kasei in na. Hiche tabang hi khohsah dinga lom ahin, phat chomcha khat ihung tou tai na. Lal jong lal ta hitin chomcha khat, break ana la hite o. Tun phat chomkhat ihung kihoulim tauvin, break chomcha khat ana la tiu. Ave jousen ina vet jing nalai ding uvin kitem uve. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, Taste the Heart of Manipur. Kihouna ana banjom kit tau hitin. Ahile, Hepu, ikhat insung mipa khat jong nahi na. So, insung mipa nahina khat a hi, insung mipa mopohna napohna a hi, itobang thanopna nanei am, ahilouleh insung hi itobanga nakhoukhah am? Hicheng chu mipa khat hina a, lolhinna, losapna, approve pehna ding khat ahi jeh chun henge. Mihem in ilosapna jong chu um nante na. Ilunga igel jat hi iji icha koma ipohdoh lou, jou louna jong atam thouvin. Hijongle jo khamkham a Pathen in tuni chan gei eipui dan hi themcha khat sharing hin nei inge kating. Insunga kei kahin dan mong mong hi fel fel lou chu thil chom ahin. Peacemaker khat kahin, kahin dan mong mong ahi. Hoilam khat mi akin a le iti le suhcham ding ham na. Hiche suhcham nomna jeh a chu akin ho kaphalna lama mol kaneh a um da hilou na. Vetsahna kei chu mi phal kihi a, lunghang pen a kipan le dihlou ding ahi ti khat. Mol kaneh a um in khut thil le nai kai lom lom a kineh lou vang chun na. Hijongle peacemaker khat kahin dan, chamna dei mi kahi in. Kajo khamkham a tuni chan a hi cham del a hinkho man ding te dei mi khat chu kahi in. Chule ka insunga kamopoh dan hi, ahi ahile. Kaloinu hi khamkham a service neo khat job nei ahi jeh chun. Kei jong pendol a insunga mi upa ahung penglha kahi in. Kanu kapa thakhel thei masapen chu kei kahi jeh chun. Insunga toh thei toh mo ti pasal hin chi kitong thei lou ti um behseh lou. Damna Pathen eipeh pou le an hon hi tah, ipi hi tah, hitia chu imacha gel lou le frank tah a natoh hi pasal toh tum tia kakhen lou. Tabang a hinkho mang khat chu kahi toh kilhon in. Chule jingkah nilhah a bu le me kiti ho tabang hi, hoiya chu ba jingkah nilhah a phat sa sanga kine jou ding ham na. Kimu jou jongle damna hung hita lou ahin na. Sa le nga hung chu khat veve le neh ding, tam neh lou ding. Neh sot ning iti a le themcha cha neh ding. Continue a neh lou ding ti jong hin alai jo ahin na. Ei thinglhang mite chun jingkah nilhah kinom jongle sa le nga chu kine jou lou ahi. Anche mecha hijongle, bal mecha hijongle, akihon chu a formula dihtah hon ding, atuina thei pen a hon ding. Chuchu neh ding ti hi kei lifestyle khat ahi na. Kaseina nom pen tah, kalol kon jeh jong chu ahi deh pon. Pathen in mihem ahin sem in, ahin semdol mong mong hi vetna hile, alunglhaina a kimangcha ding ngai ahin sem u hi chu. Alei mihem a ipen ngal a hile, sum le pai jong hol lou thei lou, neh jong, neh ngai a. Achuti a hile, atui tui ga neh chu ipi sei ham ti ahin na. Hitabang toh kilhon chun kei jong hi pasal numei thu um louvin, bu hon me hon lang jong katha na nom in, training jong neo neo kana la in. Sa iti hon ding ham, nga iti hon ding ham ti ho hi Pathen lungset in chu kahetna line jong ahi jeh chun. Atamjo a khu, mipa tamtah in vang neina oimo hi un la. Ina kaum popo va hile, iloinu office kai ahi jeh chun, ama jong chu themkhat rest ga la le ti kanom in, ama dinga toh thei chu tam ahi jeh chun. Ken bu le me kahon ding ahi kati jeh in, thanom tah in. Chate le inneipi a ding hon bu le me ahon in kapang jeh in. Atuina thei pen in kahon in, atamjo in, chuchu kanei jiuvin. Hitia chu khosa kahiuvin na. Achuti ahile, chate hong chu kilungset tah in hinkho mang hen lang, nu le pa jao hen lang, ahilou le, nu le pa jong chate ahi ding dol mong kikhokhah le ti chu kinom cheh ahin. Ahivangin mihing hina ijo lou phat jong chu um tho jin. Miching khat in aseina ahi ti khat jong asei jin. Chate chu Pathen in eingansena banga hi ding dol bang tah i khoukhah nunga jong phateitei ding ti ni surety umlou ahi ti chu. Aphalou jong um thei nalai ahi ti chu na. Ahivang nu le pa ten doi le tup sang pen vang chu chate hi aphat penpen in hinkho mang leu ti kidei soh kei ahin. Chi dinga chun nu le pa te jong kihambol u ti jong kaga seidoh nom hi hen lang. Chule kahina dol mong mong ahi kei hi. Kholche gamla umlou ngal a hile insunga um cheng cheng chun bu thakhat a neh ding ti jong hi kei kahin dan khat ahin. Ajeh bu thakhat a neh le toh kivaihop jong anom in na. Chule kingailut jong um chu, hiti ho tabang khat chu. Ahi jeh chun na. Chule, nahin doh a hile, nahin question ho outside jep chung hi ding ham vang kahepon hijongle, hin sei chap chi jeng kating na. Kei hi kahina mong mong a, i fel louna, i losapna chu tampi um e na hijongle, kahina mong mong a kei hi, thenna hinkho mang kahi in, khamna lampanga kati ahi na. Tuni chan geiya khamna. Sepai khat hung kipanga hung kipension hel ta a, buh bang gam a hung kium tho. Donthei asante hihen lang, whisky hihen lang ipi hijongle. Ajat jat isu um tho chu chu. Khoilou hela hinkho kana mandoh ahin, Pathen jal a, Pathen loupina dinga kaseidoh ahin. Tuni chan geiya khamna kiti mong mong hi, katahsa chunga lut khalou ahi, ti jong hi. Tunia hiche Impact TV a nao toh kakihoulimna ana ve jousen jong kei seiman hilouvin. Ama kum 60 maimai lhing mi khat, mipa khat ahitan. Sepai jong hung hi nalai. Khamna kiti mong mong nelou ahi ahile atah asei hina le. Juia pha hilou nange ti jong themkhat challenging in kilah u hitin mi tamtah in. Ana tep jap jap jong jongle Pathen lungset in. I damthei na diuvin chate le i jiteu ngailutna jal le i Pathen u jana in. Atep jap jap, don jap jap, chep jap i mu jongle ngah ding u hitin. Iham tia lunggel ngaito a khat ve tou be hi kipatep le pha ding ham tia gel i um khah jong lungset tah a patep lou hel ding ahi. Khamna kiti hi. Ti jong hi request kaga nei nom in. Hitabang hin dan kham kham a, ajouvin kasei tan, mi fel vang kahipoi, mi ching mi them, lekha them jong kahipoi. Ahivangin, Pathen dam kum khoi peh sunga hi, apha chacha neh ding, khamna a kona kigamlat ding, peaceful tah a hin ding. Chule, i kidoupi um jongle, iti tah le kicham ding ham tia ngahlel tah a hinkho man jing ding. Ti hi kei kahin dan ahi ti jong kaga seidoh nom ahi. Kipa um lheh jeng in na, mi pa lolhing tah nahi ding katahsan in kakineppi in, kakipa thu kahin sei in. Ahile, hiche kasei talhon chun, nam sunga minu ho le nungah hon na ngaisang dehset ding katahsan in na. Ajeh chu eiho hi, alhangpi a chu buhon, kongsop, vonsop chu, in hetheng chu numei a kigel jing in na. Hiche tabang nabol thei jong chu nam sunga kikhelna khat, na, khat le khat kithopina khat, insung nomsemna khat ahi tin kagel in, mipa ho jousen jong jui cheh thei hen lang hile, minu tampi tah ho hi, a burden u, apohgih ho hi jangkhai chom lheh inte tin kamu in na, na chunga kipa thu kahin sei in, ahile nahin sei in, khamna thei, na bol khah lou ho nahin sei in, kahin kipapi lheh jeng in. Hitalhon chun sports lang hihen lang ipi lampang hijongle, adehset in sports lang tunia i thupi hitalhon in na. Nam sunga hin khangthah tampi ho hi, kei jong chapang cha kahi nalai vangin kahin ve jin ahile. Bolpeh them tampi tah jong, ahilouleh, tahsa hoi tah tah hung khangdoh mi tampi tah jong hi, achena avanau ahin, iti ham, ju le sa a hung lom a, alhunna ding lhung jou talou, atha hung lhasam ta, athepna ho jong mangcha thei talou mi tampi tah um jin na. Hijeh chun games and sports bol ding mi khat dinga, ju le sa ho, khamna thei ho hi ichan a phamo ham, ti pa hi nangma mudan in, chomcha hin hilchen na chun kipa um inte. Kipa um e, aphatmo vang chu ipi kisei ding ham, phalou chu ahi jeng in na. Hiche chu apatna le ajona ahi jeng in. Ken katahsa tah a enjoy kabol khat ahi jeh chun. Pathen jal a tuni chan geiya nearly 60 years kin pha ding hita. Ka physical fitness 40 plus ho ahi tia min tohna inei thei ahile. Hiche seh seh a chu kitilkhouna thei ahi tia kalah ahin na. Pathen lungsetna a kidam jeh chu ahi nai number one. Anina, tahsa a kitim hat jeh, khamna kasunga lut lou jeh chu hi pen ding ham. Ti chu sports person ho hihen lang, chule khangthah ho hi ding hijongle. Katilkhouna thei pen chu chu kageldoh in chu chu kasei hihen lang. Chule, tulai khantou dungjuiyin, loi le gol toh ikivop teng ahile, tunin ilel un. Ilunggim ni jongle, pek khat beh kidon le itiuvin eiho hin na, eiho style hin. Pachan ni inei jongle tunin party bol hi idon diu hi tuni vang itiuvin. Iti phat chu don louna phat ham chu akithei tapon na. Ikipa jongle don ding, neh ding. Ilunggim jongle ilunggim suhbeina dinga don ding, neh ding ahi ahile. Upai umlou chu ahi jeh a, don nom ho dinga chu, chance ho hoi thei chu ahi kit in. Achuti ahile. Sports person khat hina ding, long lasting hi theina ding. I target khat guilhun theina dinga, adon lou chu mi tampi um e na tulai hin. Hijongle, kah lah a hitabanga kona, avaitham den ding ho dinga chu hoitah a kisem thah chu ngai mama ahi. Chuna ding ahin, physically, mentally, ani ni a strong hi ngai ahin. Ahin don ho chu vang chu du vang adu diu ahin. Ahung kikham teng ahile, chu khu anopsah nau vang chu hi di dan ahin. Hijongle, aphatchom louna hi tampi um ahin. Number one a sum le pai leuvin, i budget jong keh ahin, chuti louva chu, i tahsa dam kum kho jong chu, ichan gam khat chu chom ding tina ahin. I lhun ding nong kilhung jou lou ding. Athupi pen tah chu kichepna nong thil chom hitale. Ju kam nam the thun lang jingkah le devotion a houin kakai le chu nom nasa na dem na. Ti tabang ho lam tamtah umin. Ipi hile, iga sei le nomin. Hitabang hi ibol lou ding hiti jong chu changmel a koi ngan sei jong kilou ahin na. Mi chu nabol lou hile kiti thei lou hijongle. Ijong Pathen lungsetna hitabang a kon hung hoidoh khat akihi a chu. Hitabang ho chun asei lou le kon asei ding ham na. Ti khat na hung chu um ahi jeh chun request kabol nom pen tah vang chu. Khangthah ho, dia sports a hung minthang ding ho. Chule sports a hung che nom thim thim ho. Chujongle lekha simna lam hihen lang, Pathen lama kipe nom hihen, ipi lam pang hijongle. Khamna kiti vang hi ibol lou vang chu ahoi pen ahi jenge. Hiche bol louna dinga chu kiham bol ngai ahi. Ikha pe ngai ahi, tak chapa, tak chanu ti ngai ahi. Tilou taona in jong hoitah a iven jou ahi ti ahi na. Ti chu, mipi ho dinga message ti ding ham. Ken jong hitabang khat mipa mol tah, mol thet khat in. Kei bon kahung kiven jou thei a, hiche chu ipi hah tah ham. Kiven jou mo ahipoi ti chu kaga seidoh nom ahi na. Kipa um lheh jengin na, vejui thei tah a hinkho nahin man jeh in ken jong kahin kipapi in. Isei lhon bang chun, khangthah tampi hi, ju le sa kingol lou hihen lang hile. Ilhunna ding mun sang tah tah lhung thei ding mi tampi kium in na, igel ji teng le pohnat vang chu um ahin. Ahile, ajo in jong, neocha khat isei in, sports lam a hin, team games ho a hin mi tampi hi alolhing a kimu in, nasei bang in ISL a player jong um in, I-League a player jong um in, chujongle, isei bang un academy jong, football academy jong, muntin a ihin nei soh soh tauvin, kipa um tah ahi na. Ahile langkhat in, hoitah a ivet ji teng le hin, hiche team games ho sang hin, ho sang in jong kiti pon tin, hiche team games ho tabang a thupi hi individual games ho jong ahung um jin na. Tekahna bang in, thalpi kah ma hung minthang a, ahung lhun in lang hung kile teng le, SP kipe loi, ASP kipe loi, mi tampi um jin na. Chuti le chun government service lekha sot tah tah sim sang a, hiche ho chu bol thei lou ham tina khat jong lunggel ngaito hung um thei jin na. Ahinla, eiho society hin vangset ti ding ham ahilou le, ihet lou lai u ti ding ham hin individual games lam a hin, koima behseh hi ikipe nai pouvin na. Eiho lah dinga ga het thei don pen chu Mary Kom, Pi Mary Kom ahi jeng in na. Ama hung lolhinna a kona jong hi aphatchomna mu thei ahi tin kagel in na. Hijeh chun tuni hin individual lampang ho na, individual a games ho hi itobang bang um am, chutobang a hi itobang a ikhantou thei u ham, angaichat dan, abol nom ho, tekahna banga chu lekha sim lang ma them behseh lou jong um maithei ahinla, tahsa lama chu physically fit na, le establish, well built tampi um ji ding ahin na. Hiche ho tobang a hi tilkhouna ipi nanei nom am? Ga sei ding hile tampi sei thei um in. Amasapen in kei example khat hung kipe leng. Sangtah vang chu kana che jou pon, kei jong kahung gol lhon til game kahung kichep til ahin football, volley ti ho chu hung kichem ahin. Tilou chu individual item nan seidoh le lunghel jong um ngam in. Ei thinglhang Saikul gamkai, Denglen, Mollen, hilang gamkai ho te tau te na. Sports um teng ahile, lai khang a chu ga kige kon ji hi chu. Hapta khat cheng, Monday a kipat le Saturday chan cheng sports ana che ji. Jingkah khu le individual item a che ji in long jump, high jump, shot put, javelin throw, 100, 200 kiti ho ana um jin. Ka thanopna line tah khat ana hi. Lai chun Pathen lungset in kei jong long jump, high jump, shot put kiti ho ahin. Ka jaona jouse chun pachanna kana nei jin. Ti chu nahin geldoh sah in kalung ahel in na. Tua hung kidohna thupen, adih adih ahi. Teamwork a hi, team champion ahilou le, minphatna tahtah um jou lou khat ahi. Individual kiti teng ahile, chang level a hatna. Midang jong alahpeh thei lou, na. Pi Mary Kom iti tauve na, ama kona, ama school a jong National Game dung tu chunga chu alolhing jong chu um sau sau le kilom in chate, naote, tute ho na. Pasal hilouvin numei ho jong na, ti ho tabang. Chuchu um ahin. Achuti ahile, eiho thinglhang mi a dinga individual a ga hatna thei ding chu running kiti ho khu le ingaito ahile, vannoi hi mi ahat thei val in na. Akihet lou vangin international wrestler khat ga hi theina dinga chu, alhai khat ga hina dinga hung chu medical test um e tiu chu amaho khun atah ham jo ham. Ama hi agu ahin dan che hin, hiche lang game ahin che le hat ding e ti khat. Hiti ho bou chu kichem ji ahi ti kaja di chan gei a thu vang kahe poi na. Achuti ahile eiho North East mi, adeh a inam sunga, eiho mi thei neo te ihiuvin eiho hi na. Kah la feet 6 lhing deh deh khat le ni mi um jong le alhangpi a feet 5 le keh noi hi kitam jo chu na average a mi hi. Adeh a pasal jong kati na. Feet 6 lhing behseh mi kium lou ti ahi. Achuti ahile eiho a dinga lolhinna thei pen vang chu, ajeh a, nao in nahin dohna bang chun. Thalpi kap archery atiuvin na. Hiti ho, eiho thepna line jong hi teitei ding ahi, kihambol le hon ti jong chu khatna ahin. Chule thal kap na. Rifle kap ahin, chule pistol ahin, ipi ipi kap kiti ho. Ipu ipa khanga eiho sa kap them te ahiuva na. Achuti ahile hiti lang hung kipe jong leu hen, lolhing chu um ding ahi ti hi tahsan um ahi. Boxing chu pasal vang hi apeng doh jep hih lai in numei ho, Pi Mary Kom jal chu chan ngam khat vannoi ihot ling tauvin na. Hiti individual alhangpi a tua kasei thalpi kap ahin, thal kap ahin, boxing ahin. Kah le individual a long race, marathon race kiti ho, khat, sao tahtah lhai kiti ho khu ingaito le. Eiho North East a ding chun hat jep dingin kagel in. Hat kiti jong le mi Negro gam Kenya ho kiti ho tabang agu jong mi angal peng u neo cha cha ahin na. Alhai u le mi ao jen jun jeng eiho hi. Alhangpi ei gam mi hi North East mi hi ikeng u len chu ikhupong u len na. Speed vang chu hithei long race a hi kilolhing jep lou ti khat ki experience khat ahi chun. Henge ipi le thal kap hi hen lang meipum kap hi jong le. A foundation chu ngai ahin. Hitabang Manipur sunga opportunity ho chu um tho ahin na. Athanom ho dinga sai dung bang, hoilai lai dung bang. Ichena ivetna hile. Boxing kisuhna hi hen lang, thal kikapna hi hen lang, thalpi kapna um ahi. Athanom ho dinga chu hitabang chu chance um thei tho ahi ti chu kalungthim a um in na. Eiho ding individual game jong hi Pathen in phatthei boh ahile, ichan gam khat chesang na thei ahi ti chu. Mipi hon lunglhadai pou hitin, kichep chu football seh seh hi kichepna hipon. Teamwork ho seh seh kichepna hipon. Individual jong hi Pathen in igam sung phatthei hin boh intin khangthah. Numei le pasal hile athanom ding jong hi ijat ham khat. Hung kisep teitei hen la hung kisep mun. Ti jong hi tilkhouna jong kahin nei tha ahi e. Pa e. Chu, kipa um in na, chule, chi isei toh lhon hun chun, thinglhang gam a hin isei bang chun, thinglhang mite ho hi oimo thei in jong kagel poi, ajeh chu archery ho jong kimu lou, shooting ho jong chu kimu behseh nailou. Olympic Games ve ho, alunglut ho khat le ni in, ana mu ji thu hin na, alhangpi a jong chu kihe behseh lou hin. Phai sunga chun aum nai. Na, khat, chulai Khuman Lampak Stadium jong khu iga vet, archery ho jong chu koi tho hi. Ahinla, eiho chu thinglhang mite chu phai sung hung ting le chun bazar ho le police ho kisen bou kimu hin na, thil dang kimu lou hin. Hiche na ding chun, hichu promote theina dingin, thinglhang langa hin ipi kibol le, phapen te tia nagel am nang gel dan a. Adeh in thalkap kiti hen lang le, thalkap jong chu themcha khat a thal jong aman aman tam thei chu na. Hoitah igel kit na hile, thinglhang a thihnang po, elgan ho po, ahilou le cartridge ho po, chu ho tilou khat dang la umlou hi a na. Ipi hitale a thalkap chu ithanop mong mong a hile, elgan hi tah tah, ipi hi tah tah, thal neo neo ho khu practice jong chu bol thei tho hitin kagel in kalungthim a. Archery vang kho hile, thalpi kap pen vang kho hile, thinglhang a athanom hen lang le ipi jong bolmo hidam kati. Bolmo vang hi behseh lou din kagel in na. Umkha lou thil vang chu ahin eiho langa dingin. Kihung in tin akijoh man tamtah ahi jongle kiven tin carpenter them tahtah inei hoi le eihon na. Thing chobor ijat ham asuhto uva le round hung kibol in tin. Hiche va bora khat akhu khum va sunga kipha khu ipi ham ti jong chu aman hatah chu vang chu hilou hel ding ahin na. Thalpi aman tam be lou ho khat. Mi a second hand khat cha jong le la a, achang khu la anei teitei diu tin tabang hin ilah na chu na. Hiti themthem a khu ilunglut na le tong chu kihol hen lang le opportunity chu um thei mama ahi ti chu kalungthim a um ahi ti chu kasei nom. Henge, nalunggel hin sei hin kipa um in na. Gel dan khat chu kisei kit hen lang hile. Akihet lou le chun iti kilunglut thei dem ti pa chu hung um thei kit in na. Ajeh chun mipi alunglut theina dinga chu ahetsah khat vang chu um ngai tin kagel in. Eiho chu chapang in TV vet le cartoon avet na, ahan in avet le film avet na, nupi in avet le Meitei film avet hin na. Hitabang chu hin lai jeh in chu hi eiho lah hin expose ahi behseh nai pon. Mi het in an um behseh nai pon. Hijeh chun tua ikihoulimna lhon toh lhon in CSO ho hen lang, school ho hen lang, institution chom chom ho um jong le chu vang hin introduce abol thei ahitai na, ti vang chu nam sunga khantou machalna ding sports langa hin, hichu a dinga, hichu jouse hi agamkai a hi mopo ma introduce kibol thei ahitai, hichu a kona jong hi imin u hi hung thang jep thei ahi ti pa hi geldoh a khantou sah thei u vang chu ahitai ti chu ga gel thei khat ahin na. Chutah le nang gold medalist nahi badminton lam ahin na pa. Hiche hi jeh chun badminton lam panga hi career a, professional career a ga che pei thei ding hi itobang opportunity um am, ahilou le khonung le hiche championship chu hile itobanga phatchompi thei thil um am, nangma ngaito dan a badminton lama? I topic toh kisai mong mong question hi kit tan na. Kipa um tho ve. Hiche kaga sei masang chakhat chun nuijatna jong hin tin, atah jong ahin. Kei kichep jong ei society lai ha, lhangpi a igel dan hi, i motive ti dan hi, principle hi strong ahilou va hile, lunglhah dan thei hi, tama lam tampi um ji chu. Vetsahna kei jeng jong, kaloi ho, Hill District kache teng ule hin, a fund jong kinei ji lou na. Tam thim pipi lut registration fee hile, akisem ding event khat na hijat jat pe ding ti um chu mess fee ahi kit le. Hitia lingtah a club jong ki um lou lai hile sum jong neisa ki kit lou na. Ngailut ho koma, officer ho koma, akipe ho koma, kikalsong le le a. Sum hi donation kibol a kiche ji chu. Ahile loite ho khat ken jong imi um ji ve toh na. Ama koma sung kakiche le. 1000 2000 beh hin pe uvin te chadon hin neo ti ti ho khat. Kha ve amin vang sei pong ti kaloi ho khat koma hitabang chu kaga sei uva hile. Teh nung voi nunga kingah doh vo. Na ting na kong kihechat leu chun kito thim un, na jong toh kito thim un in tiu chu na ti ho tabang. Toh jong hi, atah jong hi, kagel a hile. Thutah chu sei hi tho. Ahivanga chu. Hitabang te chu hiu chu na. Kum tam nung nunga jong eigel chu hile. Hung pon tho vo pha in ho jal a khangthah. Ijat na hung kitilkhou jong le phante ti jo leu kiti ei chun na. Ahivanga, akale lam beh a hitia chu. Kito thim beh a vo ei ti lou jong chu ka um da hilou chu na. Hicho jeh a chu. Lungneo ding hi katina hi sampoi na, umdan chu. Hitabang te lah chu hi, hijongle. In pahcha tahtah jong um tho ve na, langa ga sei ding chun. Hung lolhin teng jongle, khosung level, church jongle, felicitation jong iga manpi tho kipa um tahtah hi na. Achuti a le professional tah a badminton hi chepi theina ding hin option chu um sao sao tho ahi na. Number one chu kihambol ngai jeng ahi. Anina coaching class um in na. Phai sunga na MBA, ajoa kasei. Manipur Badminton Association, DM College sunga MBA court um khula na. Phatseh a coaching class um jing e lai a khu. Thanopna mong mong nei ding ho chu coaching man jong chu tamtah hung hi deh lou. Khatvei deh deh le free a jong coaching ala jiu chu. Athanom diu bou hi mi vah na hin na. Thanop pou va le chi opportunity jong chu mama hin. Meitei ho, hiti langa lamkai ho khun. Khatvei vei le foreigner jong kou jiu chu la. Indonesia coach lang, dinga, coach dinga. Hiti ho toh khun coaching aphatseh, tulai tah hung coaching um mai thei chu. Coaching seh, kichepna coaching seh seh lou, coacher. A coacher hina dinga hung coaching um kit ti ho tabang na, training um kit ti ho khu ahi. Hitabang dinga chun, Manipur sung jong hi, athanom jouse a dinga hung chu. Professional tah ga chepi thei ding, athanom jouse dinga hung hitabang chu lampi kihong jing ahi, aphatseh a. Ti hung chu kaga seidoh nom hi henlang, Chule, akiselguh chakhat, einei lou te ding ti taute na. Coaching class ga kiche khel khel hih jongle. Tulai hi amun amun a ei thinglhang gam a vang chu um be ahin na. Meitei ho phai sunga vang hi leikai leikai community hall um ta hila na. Amahon man to pa tiuvin na. Multi purpose a kati. Net a khaidoh a kichep mu le hi jeng. Function bol diu la, la va function hi jeng. Hiti tabang hi atam tan. Adeh a phai vel a um ho. Ahilou le Kangpokpi vel la, Churachandpur vel la, Saikul vel la um ho na. Ho dinga hi, athanom ho dinga kichepna hi um da hitalou, um a, um mama hitai na. I kiha chet chana, i het nom a hile, senior player ho khat kidoh ji ding, bat katu dan hi dih nam, hitia iti kabeh ding ham ti ho, ahol ho dinga chu, khantouna chu um jeng ding ahi ti hi, jong hi kaseidoh nom ahi ti ho, kaga sei hi. Kipa um lheh jeng in na, badminton lam ahin, games and sports lam ahin, tahsa damtheina lam ahin, tampi in sei in, angai ho jousen jong aphatchompi ding katahsan in na, chu jouse jeh in jong nachunga kipa thu kahin sei in, achaina lam jong hitan tin, tuni pan nahung lah jal in, Khuihi ho sponsor in thilpeh um in na, chuchu naga pe inge. Chule. Chu jong hi na. Hiche. Ahile, thilpeh chu chu hin na pa. Kipa thu nasei nom le tunia thuchaina, nahet bang chun tu hin nam sunga jong hatah in iboi un na. Mipi jong hatah in kithokhom un kipa um tah ahin. Hiche jouse hi, che kipa thuseina le nam tilkhouna nanei nom na hijongle thuchaina khat hin sei o. Kipa um lheh jeng in, inko lhon jong sot thim lheh tan ngai ho dinga chimchah jong i um ding tam vang kahe pon na. Jongle amasan achaina, thuchaina kasei masangin, kipa um tah igel phat lou hel gift memento khat le che sweet packet khat hi neihin peuvin, kon eihin peu ham ti jong chu kijih ahi jeh chun kipa thu themkhat in sei kating. Amasa hiche memento hi Pu Paulinthang hin hiche memento hi, ngailutna jal a hiche hi eihin peu hi kitin ama chunga kipa thu kahin seiyin. Tuni, Impact TV a thupi lou tah, mol tah kei jongle neihin kou nau chunga hiche gift eihin pe a, hiche pu koma hin kipa thu sei jou lou kahin sei, ama le insung mite Pathen in phatthei boh in tin. Tunung tuban te jongle hitobang thilpha bolna chunga hin Pathen in umpi jing tahen ti hi. Pu Paulinthang chunga kipa thu kahin sei e. Anina a hiche hi, agam neite, inkote ho, Meitei ho a kona gift sweet packet ahin. Hiche Impact TV te akithopi nau jong hin tin, chule hichea talk show hung jouse hi, khat khat na pe diu ahi ti ngailutna thilpeh ahi jeh chun. Tho o belbul ding hijongle amaho pao a themkhat kipa thu hin sei kating. Ngasi gumlaba aphaba numit pibibagidamagta Isorbu ihan ahanbada thagatchari. Adugi mathakta sida eina khutta pairiba sweet packet se ikai khumnaraba eikhoi Manipur lamdamdagi Khuihi haiba industry ama lei, makhoisina si gift si pibanina. Mayamngonda ei appeal toujaningbasi Khuihi industry haiba si packet manungsida sweet makhan makhan yam leiribasi mayamna, yamna haogadou male, mayamna yaragadi. Amdangdi louraga mayamna chanaba tousira hainasu ei, han han haraoba phongdokpa oina makhoi mathakta, harao nungaiba phongdokchaba oina mayamngondasu. Se eina advertise gi type ta eina khitang ngangjabani. Karigumbada aranba leiragasu ngakpigani. Kipa um lheh jengin thilpeh neocha cha ni inpeh nau chunga kipa thu sangtah in kiseiyin. Athil neo jongle ken vang lentah in sangtah in kasangin. Kagel nau napang lou hel ahin kipa um lheh jengin. Achaina in, Kuki Channel Impact TV hiche Khailun ahin chule a team ho ahiuvin. Hiche channel jo, channel hi Pathen in hin phungvuh intin. Hiche mipi hon jong nasatah in dopsangna le vetnomna hi ana nei jing u hitin. Chule hiche channel hi tanglouva ache jom jing theina dingin tahsa lam hihen lang, chuteng le taona lam hihen lang, chule kah lah a sum le pai a kithopi nom um jongle kithopi u hiti channel hi. Itile khangtou thei ding ham ti hi, masot leu hen ti hi. Mipi ho jouse masanga kipana le temna thu kahin sei hihen lang. Tunin ken jong achaina in hitabang Impact TV channel kagel phat lou hela. Imacha un kigel lou, mi lah a hitabang thu a kona tilkhouna thu ahilou le talk show a hung kikou ding ti jong hi kana gel phat lou hel khat hijongle. Amaho ngailutna neitah in kou nau chunga, amaho chunga Pathen min kipa thu sei jou lou kahin sei in. Hiche channel hi Pathen phungvuh jing tahen ti hi achaina in kipa thu kahin sei e. Kipa um lheh jing in na. Tuni hi kihoulim nau ichan chu hitan tin, kipa um lheh jing in tahsa damtheina lam hihen lang, games and sports, kichep golset lam hijongle ikhantoupi thei diu, iphatchompi thei diu, thu tampi tah eiseidoh piu. Tunia guest ipu chunga jong kipa thu isei uvin. Chujongle athu chaina in ina mu jing diu hin tu hin namsung boi laitah hi toh lhonin. Tuchan a nam ngailutna apan hinla, muntina um sopi le u le nao ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tunia iseidoh te ho ahin inam pumpi u hin Pathen in phatthei eiboh tauhen, kakipah e.